Añára Salibara mazé goto hailla urusul óiye dói, tóile uggúa báiye 300-400 mok loi urusul goijjé, nozon mok maijjé, nozonottú beci óibo, ítarar andase nozon hoódde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yá aigílam bói onorár montún kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí Mongdur uttore zennán Salifarang buli hoiyóre fara asé, Salifarangor mazé iyóntu dui ek dinor larár hotá onorá fúinno né? Añárár ARSAr báiyain loiyóre, héndilla mok bagi loiyóre, bicí hóraf maramari óiye dé onorá fúinno dé óibo. Aziya aññí onoráre kessú larái híbar babote hotá hoiyúm, uggúa murubbi sáfor hotá yó fúnaiyum. Hé murubbi óiye Salifarangor faijja gurúfor mazé hotá hoiyé dé endilla kessú hotá. E mujahédor pawar hoóde yían hondilla de yían aziyar e murubbiwar kilíppan fúnile onorá buzí faribá. Fore zaiyóre onoráre hoiyúm dé, añárár Arkanor mazé, Mongdur uttore kessú farar mazé, héndilla mok ókkolé, mok bagi ókkolé, mok ókkol lizai lizaiyóre fara bañdí diyé. Fara híinottún pablik mok asé dé, hítara Bangladecóttu far goráiye dé mok híine, taráttu sásamana kessú nuaccíl, nái deci fatila. Tóile hítara añára Ruáingar gór ókkolót zai zaiyóre, dhahañri goríyóre, loi loiyóre, héndilla deci fatila liyaiyér. Héndilla kessú hóbor onoráre hoiyúm. Ar Bangladecór muhájir kemor babote kessú onorár montún hotá tuli dórium. Tóile aññí age cúru gorí, iyóntu giyóde hailla fóoru, Mongdur uttore zennán Salifarang asé, Salifarangor mazé añárár ARSAr báiyain loiyóre, héndilla mok bagi loiyóre, bicí hóraf maramari óiye. Tóile eçé añárár ARSAr báiyain hozon accíl, ar mok bagi hodún accíl, mok bagi hodún moijjé. Yían onorá ekkená gorí murubbiwar kilíppan fúno, kilíppan fúnile onorá buzí faribá sáf gorí. Fore zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm, oinno lain loiyóre age onorá murubbiwar kilíppan fúni felo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añára Salifarangor SFG gurúfor murubbi hozorot, onorá bála asó né? Alhamdulillah, Allah taala more bála raikké. Onorá yó SFG mazé zedún murubbi hozorot asó, onorá yó bála asó buli acá gorómor. Tóile yíanottún hailla Salifarangor mazé maramari óiye hoódde ekká kilíp fúniyóre kúci lager. Tóile híyan detail hás gorí aññí yó faiyí. Tóile mok bagi accíl dé bóle tin sair zagat, fañs zagat accíl. Tóile ze bái uaye maramari diyé, uggúa báiye maramari diyé dé. Tóile uggúa báiye maramari diyé hísafe honnúa en hoilé Boli Korimulla, zibá Doimfara, añára Molifarar mazé Boli Korimulla asé, Korimullar fua zibá asé, híba hé zone 400 manúic loi maramari di. Tóile nozon foijjonto mok mari félaiyé, tarfore híyanottún ar báiwa basi zaiyé faijjé. Tóile basi zai, bái zagat bái cúndor gorí foóñiccé, bái ekkená gorí perecanot asé dé kiyén hoilé, bái ekkená gorí betailla rastat fori gil goi, ekká gaar mazé ekkená beca beci keñçar teñçar duk faiyé. Tóile ekkiní gorí ekkená gorí dase, kualor hoçor nai honnán mazé ekkená gorí gulir baijjé hoddé fúna giyé, mogor ippíri gorí baijjé dé bóle bicí no bazi. Báiye ót goijjé, Allaye basaiyé. Tóile toóu ekkená baijjé dé yían aññí ekkiní sam faittí hín hoiyé uá. Tóile hás gorí Salifarangor murubbi hozorot ól onorá beggúne dua goríba báiwalla. Zeén niki aramiyot táiye fán, ya, keñça teñça loi ekkená goi báiwa ocánti óiye, óiye dé fúna zar, keñça goillé gaa bic óiye. Tóile báiwa ekká norom óiye, óiye dé fúna zar, kiyólla héen hoilé binná 9 baze loti. Binná 9 baze loti zodi zuúror céc fán zodi uggúa báiye zodi 300-400 mok loi urusul gorér héen hoilé, tóile báiwar hálot tán hondilla óran óibo né naki duk faibo né naki keén óibo onorá báfi só. Hé hísafe mui SFG mazé homottú hondilla añára Salifarangor mazé goto hailla urusul óiye dói. Tóile uggúa báiye 300-400 mok loi urusul goijjé, nozon mok maijjé, nozonottú beci óibo. Ítarar andase nozon hoódde. Tóile kintu Bái wa, honó guli tuli no baze gat tat, ikkíni gorí kualor mazé bóle baijjíl, híba dá te ót goijjé de óibo, torok háiye de thaimor mazé te aró cúndor gorí no foré, ekkána gorí toóu kualot baijjé de yían ttu asé, ekkána gorí kualot sam eraiyé, hoiyé de fúna giyé. Tóile mogor ki bái, alhamdulillah, Allah taala aram raikké bái, aram asé, kintu ki keñça goillé de uwa gaar mazé, kiyólla añára héçe de ehón betailla ói giyói. Tóile bái híba gaar mazé asé, keñça bonot fori giyói goi. Eddoinna ói hísabe untú maille híkka zar, híntú maille híkka zar, endilla mazé, tarfore ki ói giyói de uwa. Tóile lasottu zai bái uware dóri felail. Bái uware Moge dóri felail, fañs zon Moge fúañti, fúañti fañs zon giyói bóle, fañs zone dóijje, fañs zon loi maramari di baade alga ói giyói. Alga ói zai baade zana háiyote basa raikké báiyere. Tóile hítattu dóijje thaimor mazé zi mobail adde mala cír átor mazé hín beggún Moge loi felaiyé. Loi felaiyé de honó dami jinis no. Tóile honó sádharon mikká jinis yián loi felaiyé de eriya. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onora añár bidiyó zodi ki fúno de óile, onora aró ek sát fúno, aññí kissú hotá hoói ela. Duniyar mazé mujahédor pawar, mujahédor bol hondilla de híyan, yá báfi só. Hás gorí Ruáingar bútore zetará munafek ókkol asé, etaráre onora buzó. Uggúa maincé Salifarangot táke de manúic íba yó de. Uggúa maincé 300-400 Mog loiré larái gorí añctho no zon Mog mari félai. Nizoré dóri felail de híntu óddo alga gorí. Age hás gorí añár murubbi ókkolor dua Allar rahámot loiré. Bái uwar zan bocíc asé hísabe aññí zagi faijjí. Hás gorí mor báiyain, zetará Ruáingar bútottun kessú kessú maincé enkó ARSA ki gorédde, ARSA larái gorédde hoó añára noká dekír, iín farar manúice hoódde hotá yá. Iín ek farar manúic ar farattún héndilla gal salu gorí gorí hoóde noó, añára de fura Arkanor hóbor hoói, añára Arkanor hóbor hoódde héndilla hóbor noó iín. Ze farar maincé hé farar hone haró fuaye larái goijjé de yíanor dón bafor nam dóri ódde hoiyé. Buzí faijjó né báiyain? Gorér, hétara ham gorát asé. Ítara ezzon uggúa né, tará ze niki duniya yíanor mazé moraré no dhora, hítar loi házaro mokali no faribó. Yíantu kessú din age añárar Abu Ammar sábe hoóilde thar asé né? Añára yala ekzone cót cót mariyum enke sóo de, zendilla añárar Abu Ammar sábe hoiyé hotá yían de, ekzone 400 loi 300 loi larái gorér farar bútore. Buzí faijjó né báiyain? Acá gorí de decór baáre bútore zedún añár Islam dormo mano de Ruáinga zati asó, onora dua goró añárar mujahéd ókkolólla, Allaye zeén niki taráre héndilla ekzon rota 1000 zon maraba. Baade yó onora beggúne dua goijjó de óibo, añárar bái uwá zane cúndor gorí bocíc, zan bocíc goijjé Allaye, cúndor gorí aze ki faijjé, ekkána gorí gaar mazé gári óiye buli hoór, híyanore Allaye hefazot gorók, héngorí dua goríba de onora. Tóile onoráre ehón hoiyúm de, Mondur uttore kessú kessú farar mazé Mog ókkolóre lizaiyóre Mog bagi ókkolé Bangladecóttu ar oinno mikkáttu Mog ókkol aníyóre héndilla zaga diyóre, fara diyóre raikké. Tóile noiya Mog aiccé hísabe aññí onoráre dhákottu bídiyo ekkán zannán solai diyé, bídiyo yíanor hotá hoóidde. Itará de asé noiya Arkanot giyé hísabe taráttu deci fatila nái, ya deci fatila hoçé faibó? Deci fatilalla Ruáingar farat giyé. Ruáinga zendilla farat asé, eçé bídiyo mazé aññí abas bon gorí raikki de, eçé farar nam ókkol hoiyé de. Hon farat hín, tuáñra hon farat aiccó de hín tin fusár goijjé zone. Ze bídiyo gorér ibá eggúa Ruáingar bái. Ruáinga bídiyo goijjé de. Tóile tará to kessú hotábattáre fusár goijjé de asé. Kul hal mili óilde itará Ruáingar farar mazé, Ruáingar gór ókkolor mazé dhahañthi goittó giyé de maiyafuain maincé, Mog zati ende Mog óileyó híin hodún maiyafuain ói. Añára Ruáingar farat zai, ze bídiyo gorér íba uggúa juan hoicca fua. Tarár muúntu óilde Ruáingar deci fatila, ta songóta ziín lage, híin híin boska buri buri, boska buri buri loi aiyér. Tóile Arkanor hálot hondilla óibo de, zennín Arkanor bútore asé, híinoré duár deci loi, tar loi rañdí gorí háibolla, bát háibolla uddón nodibó, e Mog zati iíne. Iín direct hondilla hañitte hañit gólai féle sóo Ruáingare. Yala Bangladecottún, baade Aikkafottún, baade héndilla or mikkáttún eriya, Mog ókkol besára begór asé dé uwá híin hoódde dé zendilla age military kanunor mazé aníyore naçála banai dil, yá yó Moge hoódde dé rasta híba cúru goijjé. Ruáingar fara ókkolor mazé, Ruáingar zobin ókkolor mazé héndilla taráre hoódde dé gór banai di, Ruáingar góror mazé taráre zaga di, héndilla gorí raikké. Mog iínoré. Beci farar mazé, sairgán fañssán farar mazé asé ehón noiya Bangladecóttu, zene Bangladecót zene Rangamati hoó, Bandarbanor leka, híntu ainné diriya. Bútidongor mazé beci. Ehón Mondur mazé yó héndilla zaga lodde, zagar mazé, Ruáingar zaga ókkolor mazé, Mog ókkolor goladde, yíano onorá muúntun hóbororé tulí dóilam de báiyain. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáinga zati asó, añár Ruáingar elómdar ókkol, onorá hotá iínoré social mediar mazé duniyaré zano. Ar añáráttu ham iínor uore bicí takid gorá foribóu. Etará añáráre kessú añárár family Ruáinga Arkanor bútore asé dé híinoré uddón háitta háitti gorí félaiyé. Niyala dibolla cúrut ói giyé goi. Mari mari niyala dedde der, tarár mara fiça zulúm bordac gorí tákedde híinoré uddón ki gorér ela? Híinottú deci fatila rañdí bari háibo de, iínoddó dhahañthi gorí, sur gorí lizar goi Mog ókkolé. Yá taráre dhahañthi goré de maille, taráttu tará loito nodilé ki goríbo? Ódde Mog bagi ókkol ai uore guli sári dibo. Iín aññí onoráre bídiyo bon gorí raikké dé kiyólla hoilé, bídiyo yían onoráre no fúnai dé. Eçé ze farar nam ókkol hoiyé, ze farar nam hoiyé, fara hían guñça Mog bagir fara. Mogoré sófot goré dé. Tóile Mogoré sófot goré dé héndilla ekkán fara mazé óde óde Moge dhahañthi gorér. Zodi ke tará loito no dé, deci fatila loito no dé, héngole keén goríbo dé? Óde faijja théra maribó. Hétalla lagai di sai táikke. Ó mor Ruáinga zati ókkol, seton ó zogói na. Aijjó keén tuáñra gúmot táikko, aijjó keén tuáñra biyúñc. Seton ó zogói, seton ó zogói. Duwá Mogor beçiyan manúic aiyóre tuáñra Ruáingar farattú deci fatila lizar óide tuáñra kessú gorí no farór no ni? Aijjó keén tuáñra úñc noór? Aijjó keén tuáñra Mog bagi? Ó bazi ókkol, hoóñtte tuáñra gúñc óiba diya, beci sinta lager. Keén keén fara ókkolor mazé zai, cót cót héçe fuain asé, cót cót manúic asé, cót cót gór asé, héçe duwá maiyafua, tinnúa maiyafua zai, Mogor beçiyain. Tuáñrattú deci fatila lizar goddé, tuáñra saá dekko, hétara manúic uikká giyé dé, tuáñra hítare deci fatila lizar goi, héngori bídiyo goródde bái, yián hoccá hoccá fuain dé. Tuáñrattú córom no lage? Beci gairot lage de hotá, beci gairot laga foribó. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá zar family, zar fuain Arkanor bútore asé, taráre buzáiba. Añárattú ehón gorá foredde ki, añára gorídde ki? Añárattú rasta dóra foredde honnán, rasta dóijje honnán? Buzá foribó. Añára Mog bagiré sófot gorí no faijjum. Mog bagiré sófot goillé aijja aññí sófot gorí de asé, tarár mon mozin no óiye de añára mari félaibo. Ó bazi ól, ó báiyain ól, ehón onoráre Bangladecór muhájeror kemor babote kessú hotá hoói. Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár Ruáingga asé, 12 lakottú 14 lak Ruáingga asé hénkor. Ó, e Ruáingga iín hondilla kúcir mazé, hás gorí añár Ruáingga mor báiyain, onorá beci sá añár bídiyo fúnode Bangladecór kemor mazé. Tóile onorá dilor mazé guccá no ainno, onorá guccá óibolla hoitó saidde no. Añárattún kiyólla Arkanor mazé zaito mone no hoódde hían ekkán gorí aññí onoráre báñgi hoóidde. Aññí onoráre ekkán dhákottu zannán bídiyo solai dir, bídiyo soler. Bídiyo yián de asé, giyó de hailla foóru aziya 3 din fán fuaindóre kéla diyé de, maincóre kéla diyé de. Zendilla niki añára Arkanor mazé tákite bosóre januarir 4 taríkor din lellere goittó, azadir din falon goittó. Añára nize goittám. Añára Bormar mazé táki hísafe Bormar zennó azadir din híba añárattún falon gorá foré. Hían kanune lo, añára eskulot tákite yó goittám, eskulottú neeli baade yó. Óde óde din híbare añárar hé falon goré. Lellere januarir 4 tarík. Héndilla óde óde ya Bangladecór kemor mazé, muhájer kemot zai kéla hín diyé. Añár Ruáingga zati zennín Bangladecór kemor mazé asé, hétarattú ar Arkanor mazé zaibolla mone hoibó né? Nohoibó. Añár mone hoódde nohoibó. Tará kúcit, tará cántit, tará azazit. Añár Ruáingga zatiye eddúr azazi nobuzé dé, añára ekka Bangladecór ekkán kunor mazé fári zaga ekkánoré kemp bañdí tákiyóre añára endilla azazi, endilla kúci lager. Zodi ke fura Arkanoré azad gorí añára Arkanor mazé zai zodi ke e kúci ín gorí faittám, 9 Októbor falon gorí faittám, 25 Ogostor din falon goittám, tóile dhoilla bodhoilla añárar din azaz din ókkol aibó, ínoré falon goittám, ínor mazé endilla kéluna ókkol ditam, hondilla kúci lagitó. Aijja Bangladecór muhajir kemot zaiyóre onora boli dóradóri dór, rosí tanatáni dór, bout dhoilla bodhoilla kéla ókkol. Tuáñrare hín diya bad de noó. Ó mor Ruáingga báiyain, mor murubbi ókkol, tuáñrare kéla diya bad de noó, tuáñrattú dec duru gorí feledde, tuáñrattú decoré forá dafon gorí feledde. Ze Arkan, tuáñrattú ze Arkanolla bóli kúndiya házar házar fuain kúndiya foittó, inor monor nuñra fán gorí feledde tuáñrare. Noóile taráre kiyé báiye thiañ hóssa gorí Bangladecór kemor mazé tuáñrare kéla diyé? Híba kiyór din? Kiyór azazir din? Hondilla tuáñrar kúcir din? Tuáñra héçe házar házar fuain zai zaiyóre soór, dui zone boli dór, lara, giya guru lara de zeman, ar beggúne soór. Ó bazi ókkol, tuáñrattú decolla hondilla gorí fet foribó? Tuáñrare zennín ze gorér, ze gorá bar, yar age yó héndilla gan bazana ókkol, dhoóñr dhoóñr mendeng gorí gorí gan bazana ókkol di di tuáñra házar házar manúic zai saitá. Tuáñrattú decór monot uçíbo né? Yá yó házar házar manúic, ezzonor gaore ezzon uiththó sar. Tuáñra kéluna diyé dé kéla, kéla soódde, boli dóra diyé dé boli dóra dóri soódde. Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, tuáñra ecób hamottú bicí dure táko, decólla báfo. Tuáñra ze hamor mazé zaiyóre tuáñra soór, gorór, tuáñrattú iín goillé decór monot nuçíbo. Tuáñra dec forá felódde muthé yiánolla bóli. Tuáñra Bangladecór kemor mazé dhail há foillé, moros fura há foillé, anda há foillé yó, tuáñra héddur mazé cánti asó de tálla. Ó mor báiyain, decólla yadgiri goró. Ek dinor mazé 10 bar óile monot goró Arkanor hotá. Tuñí ekkán decór manúic, tuáñra Bangladecór muhajir, ehódun refuji, refuji. Terfalor sánir tole táki tuáñra héndilla kúci goródde, boli dóra dóri dódde, uzara zoódde, ezzonor gaore ezzon uçódde, mendeng badi magle hotá hoór. Ó bazi ól, Allah tuáñrare, more óite onorá beggúnore sóiyi buzí Arkanolla báfibolla toufik douk. Mor báiyain, añárar hók hísabe aññí ezzon Ruáingga, aññí ezzon Arkanor bácinda hísabe onoráre hoibálla hók fáñlla hénkoi onoráre dahá dibálla cesta gorí de. Honó kiyóttu hotá iínor mazé guccá ówa no foribó. Sóiyigán zodi ki onorá buzí faródde óile, báfi faródde óile, ó manúic ibáye, fua ibáye hotá hoódde yían sóiyi. Añára kiyólla añárattú decólla fet no foredde yían? Añára ziyót así, yían mazé cánti así. Arkanor mazé ziín asé, iín muthé dukkót de, iínottú sinta de. Ze tará Bangladecór kemot asé, tarágin tará cánti, Malaysia asé, tarágin tará cánti, ze decór mazé asé, hé decór mazé añára refuji iín cánti, azazi, decólla kiyóttu báfa sinta nái. Ze decólla ekkán gorí báfibo, taré zulum gorá cúru goríbo. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onorá añára fottí ezzonottú báfa foribó Arkanolla, fottí ezzonottú báfa foribó Arkanolla. Ze decór mazé tákiyum, tákiyum, añára cúnar talor mazé añáráre dud bát dile yó, añárar Arkanor muros sura bicí gom, bicí moza. Onorá no buzó né ki? Onorá muthé ek dinor mazé tin thaim hána hoó de, tin thaim bát Arkanolla. Añárar Arkanor hánagun hondilla? Aijja tuñí ze decór mazé tákiba táko, Yurufot táko, Amerika táko, ze honó decór, dhoóñr decór mazé táko, tuñí hé dec cánor mazé hána hoó de iín loi, añárar Arkanor mazé muros sura háta de, bahár fata diyóre, iín loi. Ekkána gorí fuan gorí saiyó. Ek dinor mazé tin thaim bát hoó de, tin thaim bát muthé Arkanolla. Tuáñrattún Arkanor hotá hoillar bútore oin zolibó. Zodi ki ek dinor mazé muthé bát háibar cómot tin thaim báfile Arkanolla. Añárar cúnar Arkan hoó de yían héndilla. Tuáñra ze Bangladecór refujir kemot terfalor sánir tole zai, zendilla cántir mazé, kúcir mazé fori giyói mor báiyain. Ó mor Ruáingga zati ókkol, honíkkoré guccá óibolla hoóidde noó. Muthé ekkána gorí báfibolla hoóidde. Dec cán añárar noó. Dec cán añárattú boli dóra diya no foribó. Há, boli dóra foribó. Zo Arkanot zo. Boli dóra dóri dogói, átiyaror training dogói, fottí zator training gorí, maro Mog Bormare Arkanot dafo. Baade ana azazi gorí tuáñrar kúci, tuáñrattú baade ana cánti, ettar ki cánti? Zetákkal foijjonto Bangladecór kemor mazé onoráttu 8 bosóror uore farai deri, zetákkal foijjonto Arkanot zai no faro, honó uggúa maincóttu fet bóri bát no há foittó. Yala dhail di moris fura di fet bóri bát hái, dhoilla bodhoilla hotá hoiba. Koumolla hóraf onne gomor híyan no saiba, social media mazé mobile guggo faiyí, zattú zendilla mone héndilla hoiyúm. Ó mor báiyain, añára Ruáingga zati, añárar dec Arkan. Ekkán hotá ek dinor mazé tinbar óile yadgiri goríba, onoráttu decór furani, decór báfa sinta hámaká dilor mazé aibó. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, aijja kessú onoráre Ruáinggar babote hotá hoilam, onoráttu gom laiggé, hóraf laiggé, onorá comment gorí zanai faribá. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, zetará mor video hámic kom só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Aijja hás hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.